Tere, mina olen Katariin. Ja mina olen Reet. Tere tulemast kuulama Talent Hubi podcasti. Kes meid varasemalt pole kuulanud, siis kutsume oma podcasti külla huvitava inimese, et rääkida erinevatel personalivaldkonna teemadel. Täna on meil külas väga kogenud personalijuht, kes omab juhtimiskogemust juhtkonna tasandilt sellistest suurettevõtetest nagu Stora Enso, Ericsson Eesti, Elcoteq ja täna on ta Swedbankis personalijuht. Tema missiooniks on viimased 22 aastat olnud organisatsioonikultuuride personalitöö ja juhtimise arendamine. Lisaks ta usub, et tark ja kaasav inimeste juhtimine aitab luua organisatsioonis sellise kultuuri ja keskkonna, mis seob inimesi ettevõtetega, motiveerib pühenduma tööle ning juhib ettevõtteid edukamate tulemuste suunas. Ja lõpetuseks pean kindlasti ütlema, et tänane saatekülaline on väga-väga kaua oodatud ja väga mitmete teiste saatekülaliste poolt meile soovitatud. Nii et tere tulemast, Ülle-Matt! Tere, minu poolt ka, aitäh! Ja Ülle, väga kihvt, aitäh, et sa leidsid aega oma graafikus meiega vestelda ja meie kuulajatele ka rääkida sellest, mida sa teed. Katariin muidugi juba luges siin terve rida ettevõtteid ette ja ma usun, et igast ühest võiks teha sellise saatesarja lausa. Aga võib-olla natuke lühidalt veel ise, et rääkida natuke, et mida sa teinud oled ja mida sa täna teed? No nagu te tegite nii ilusa sissejuhatuse, et endal ka täitsa tore mõelda, et personalitööd on tõesti tehtud kokku 5 erinevas ettevõttes ja aastaid on saanud seda tööd tõesti juba 2022 ja ma mõtlen, et kuhu need aastad küll kõik on läinud, et see on kõik olnud nagu justkui alles juhtus, et kui ma personalitöö juurde sõnas otseses mõttes sattusin. Aga enne personalitööd ma olin perekonnaseisu ametnik ja sealt edasi liikusin sekretäriks ja kus siis kujuneski võib-olla, kuna sekretäri konkurss oli nii tihe ja mul oli vaja kuidagi endast nooremaid lüüa sel hetkel heas mõttes konkursil, et siis mõtlesin välja ühe sellise enda tugevuse või argumenti, miks mind peaks valima, et ma nagu pakkusin välja ennast, et ma võiksin hakata tegema kaadritööd, et kindlasti uuel areneval ettevõttel on seda vaja ja see vist osutuski selleks põhjuseks, miks mind valiti, aga sealt edasi kõik läkski väga sellist loogilist radapidi. Paikuses aeviski personalijuht, Stora Enso, Baltikumi personalijuht, Elcoteq või Stora Enso, Elcoteq, Ericsson ja täna Swedbank ja igav ei ole hakanud, ütleme nii, et ma ei pea ennast kuidagimoodi dinosauruseks, et ikka midagi uut veel õppida ja avastada. Mul on nii kihvt, et nooremad kuulajad võib-olla ei teagi, et kunagi oli kaadriosakond, siis oli vahepeal personaliosakond ja täna me räägime talentidest, et kuidas see nagu ajalooliselt on muutunud ka päris palju. Kas paljud meie külalised on toonud välja, et Ülle-Matt on just see olnud, kes on olnud nende karjääri mõjutaja. Kas sina oskad ka kedagi välja tuua, kes on võib-olla sind mõjutanud, et sa oled täna see, kes sa oled ja seal, kus sa oled? No kindlasti on neid ju väga palju, et kes meil erineval eluetappidel mõjutavad seda järgmist sammu, et nagu ikka kõik armastavad öelda, et kõigepealt tahaksin ma tänada oma vanemaid, et tegelikult see ju nii on, et kes me läheme kõik lapsepõlve tagasi ja ma arvan, et minust sai juht ja personalijuht ikkagi suuresti tänu oma isale, kes oli inimeste juht ja mind tohutult lapsepõlves ma kuulasin ta jutte sellest, kuidas ta oma inimestega suhtles ja rääkis ja mõtles nende oma töötajate elude peale ka, et ma mäletan, et ma elasin hästi kaasa, et küllap see oli kindlasti üks mõjutaja, et kui ma peale õigusteaduse õpinguid tundsin, et ma ei taha võib-olla selles vallas edasi minna, vaid mind paelus just see töölepingu seadus, ütleme nii, et kui kõik toovad välja ühe inimese, et mis neid mõjutas, siis mind paelus 94. aastal väga uus töölepingu seadus, mis minu arvates hakkas rääkima nagu kuidagi töötajast ja töötaja õigustest ja inimlikkusest või mingis perspektiivis vähemalt ma tajusin selle ära ja see oli see, miks ma tahtsin tegelikult hakata personalitööd tegema, et miks ma tegin selle valiku. Aga inimestest kindlasti ma arvan, et väga paljud erinevad tippjuhid, et ma olen tõesti õnnelik inimene ja õnnelik personalijuht. Mul on väga kihvtid juhid olnud, et alates Paikuses aeviskist, et kuni kõik järjest erinevad tippjuhid.
et võib-olla Seppo Vainio, kes oli Stora Enso siin Baltikumi tippjuht, et ta oli nii elukogenud inimene, ma lihtsalt vaatasin ja mõtlesin ja õppisin nagu sellest, et juhiks ei saa mitte ainult raamatutarkuse, vaid just sellesama ka endaks inimese arendamise põhjal, et võib-olla Seppo oli see, kes mind nagu edasi tõukas sellel teel heas mõttes. Aitäh jagamast. Kas sa tood võib-olla mõne asja välja, mida me sinu CV-st ei loe? No ma olen suhteliselt selline avatud persoon, et eks seal on kõik, ma arvan, kirjas, et kes erinevaid, ma ei tea, millise CV-ga nagu tutvust teeb, aga võib-olla mind seostatakse väga personalijuhtimisega, aga see, et ma olen õppinud kunagi naiste ülerõivaste rätsepaks, ja ma olen tegelenud, et see rõiva teema on mind hästi paelunud ja ma õmblen siiamaani ja disainin enda jaoks riideid hea meelega, ja see võib-olla on lükanud mind ka edasi nii-öelda sellisel loometeel, et ma olen alati midagi teinud enda tasakaalustamiseks, ja praegu, kes mind lähemalt teavad, et olen heas mõttes uppunud keraamikasse, et see keraamika on võib-olla sellise viimase 5 aasta selline nagu suurim hobi. Väga kihvt, need on kindlasti asjad, mida võib-olla kuulaja esimese mõttega sinuga ei seosta, et aitäh sulle. Kuna meil on selline personalijuhtidele ja väga palju meie kuulajaskonnast on värbajad, siis on meil sellel hooajal ka küsimus mõne värbamiskogemuse kohta, mis on sinu jaoks meeldejääv, et olles siis ise kandidaat või hoopis mõne kandidaadiga, kes on sinu teele sattunud. No kogemusi on hästi palju, et ongi millest, neid võiks tõesti erinevaid rääkida, et mõtlen, et võib-olla see, mis ma ka välja tõin, see kõigepealt see minu enda selline värbamiskogemus, et kandideerimiskogemus, et kuidas eristuda võib-olla värbamisel, et kui sa tead, et konkurss on hästi tihe ja sa nii väga tahad seda kohta saada, et kuidas ennast eriliseks teha, et see minu kogemus, et räägi midagi veel, mida sa tahaksid teha või mis väärtus sa tood, mis väärtuse sa võiksid tuua ettevõttele, nagu mina, et läksin sekretäriks kandideerima ja tegelikult oli ju ainult sekretäri ametikoht, aga ma tutvusin selle ettevõttega ja mõtlesin, mida neil veel vaja oleks, et see pakkumine nagu pärast selgus, et sa ikkagi löödki sellega, et kui sul on midagi tagataskus, võib-olla mida ka teine ei oskagi oodata veel, et sa lood lisaväärtust, et ka alati see. Ja ise oma värbamistel ma olen ka pärast võib-olla sellest printsiibist hästi palju lähtunud, et õppisin läbi enda, et kui minu vastas on inimene, ma ei vaata ainult sellest perspektiivist, mida ta täna tuleks meie ettevõttesse tegema, aga see potentsiaal, mille ta veel kaasa toob, et see kindlasti laiemalt. Aga võib-olla ka enda sellistest varajastest värbamiskogemustest ka, et kus ma mäletan, et mul tuli värvata ühele müügijuhi või müügisekretäri ametikohale inimest ja kui ma tean, et ma siis tol hetkel olid need kaustad, eks ju, ja siis ma nagu higistasin seal nende kaustade juures ja mõtlesin, et mille alusel ikkagi, mul sai nagu see väga selgeks, et värbamise töö ja selline inimeste valik, et kui palju seal võib sõltuda juhusest tegelikult tol hetkel, et täna meil on ja ma olen väga õnnelik, et täna meil on need sellised igasugused võimalused tehnoloogilised, mis aitavad võib-olla erinevate kriteeriumite alusel välja sõeluda inimesed juba teha paremat valikut. Et see oli tegelikult see õudne kogemus, ma mäletan, et minu juht ütles mulle nii, et tead Ülle, kuidas tehakse, et kuidas see on, et pooled lähevad lihtsalt prügikasti ja siis teistest pooltest sa nagu valid midagi, on ju. Et selliseid naljakaid kogemusi on kindlasti väga palju, ja on ka neid kogemusi, kus konkursil on ainult 2 kandidaati ja sa saadki sealt sellise tipu selle nii-öelda ühe inimese näol, et ära kunagi alahinda või nii-öelda ülehinda seda kandidaatide rohkuse olulisust. Kas on mõni küsimus võib-olla, mida sa alati küsid intervjuudel? Nipiga küsimus tegelikult ei ole, et
ma lähtun ikkagi hästi palju inimesest ja hakkan sealt sellist mõnusat vestlust arendama ja jälgin inimest. Ma arvan, pigem on see võti minul selles, et ma hästi palju vaatan seda, kuidas kandidaat käitub, mida ta vastab ja kuidas ta selle vastuseni jõuab. Et ma armastan sellist loomulikku kulgemist. Võib-olla ma ei olegi nagu maailma parim värbaja, aga kindlasti ma küsin väärtuste kohta. See võib-olla on üks selline teema. Ma tahan aru saada, et kes on see inimene, kes on vastas, mitte ainult kompetents. Jaa, vaikselt liigume meie põhiteemade poole ka, aga küsimus veel selle uue olukorra kohta, mis meid siin kõiki nii-öelda piirab ja mõjutab ehk COVID. Et kuidas on see, Ülle, sinu elu ja sinu tööd mõjutanud, et isiklikult tasandil just? No väga palju on mõjutanud, et no esiteks see, et ka mina töötan ju alates eelmise aasta märtsikuust peaaegu 100% kodukontorist ja kõik töö, kui varasemalt oli ju kindel teadmine, et peab olema kontoris, kohtuma inimestega, olema inimeste keskel, et kuidas seda kõike saab teha distantsilt. Ja kuigi ma ütlen ausalt, et mina olen selle olukordaga isiklikult enda jaoks väga hästi hakkama saanud, et ma olen hästi efektiivne oma töös, muidu ka selline nii-öelda kalendripõhine, et mul ei ole midagi nüüd nii uut, et koht on muutunud, ütleme nii, ja tõesti võib-olla isiklike kohtumiste arv on vähenenud, aga et ma olen kogu aeg nii töötanud, et mu kalender on ikkagi broneeritud erinevate teemade jaoks, erinevate inimestega kohtumiseks, ja nüüd toimuvad kõik virtuaalselt. Aga kindlasti jah, võib-olla see puudu on ikkagi see inimestega kohtumine ja see, et kui varasemalt võib-olla rohkem ma jälgisin ja olin inimeste keskel, siis täna tuleb seda teha võib-olla rohkem sellist aimamist ja tunnetamist ja inimeste kuulamist ja sageli ka nii, et sa ei näe inimese pilti, et tuleb võib-olla rohkem tajuda ja kuulata ja esitada küsimusi, et kuidas inimesel tegelikult läheb. Aga kummalisel kombel olen ka ise väga-väga hästi hakkama saanud selles olukorras. See on hea kuulda. No seda on väga hea kuulda, et nüüd saamegi nagu minna natuke rohkem süvitsi, et kuidas siis Swedbankile see uus olukord, kuidas te siis olete sellega kohanenud, milline teie tänane töökultuur on, milliseid muudatusi olete teinud, et kõigest sellest lähemalt rääkida. Et me nüüd juba kuulsime, et kuidas siis sina oled kohanenud, aga kuidas võib-olla siis COVID nagu tervikuna Swedbanki töökultuuri mõjutas eelmisel aastal, et mis siis muutuma hakkas? No ühelt poolt on meie töötajaskond, meil on erinevad töötajate grupid, ühed töötajad, kes ongi elutähtsa teenuse pakkujad ja nad ongi esindustes, eks ju, vahetu kliendiga suhtlus, et see on see, mille me peame tagama riigis. Teine osa töötajatest, kes nii-öelda tagatoas siis toetavad kogu seda, et see teevad võimalikuks selle kliendiga töö ja erinevad tooted ja teenused ja kolmas osa, kes on erinevad tugifunktsioonid ja hästi paljude nende töö on seotud olnud reisimistega, ehk et kõige nende inimestega on vaja olnud tegeleda ja luua siis selline, ütleme, nagu mingis mõttes asenduskeskkond, et kui me alustame ka, et kõigepealt loomulikult meie esinduste töötajad, kelle töö tuli ka ju ümber korraldada, et nii-öelda kogu see töökeskkond, et luua ohutu töökeskkond ja tagada siis ikkagi klientidega suhtlemine ja kliendi kontorisse tulek, see ühelt poolt ja teiselt poolt siis need töötajad, kõik, kes saavad täna ka, peavad töötama kodust ja just eeskätt ka sellepärast, et selline kollektiivne mõtlemine, et mitte ainult mina ise nagu töötajana, vaid ka see, et kuidas me teeme võimalikuks nende inimeste ohutu töökeskkonna, kes peavad kontoris käima. Et see on nagu see selline nagu vastutuse tunne, et kui võib-olla kellelegi meeldiks väga minna kontorisse, siis me peame mõtlema selle peale, et mis see tähendab, et iga ühe tulek kontorisse võib mõjutada haigestumist või seda haigestumise riski, et me ei tooks viiruseid nendele inimestele, kes peavad saama ohutult töötada. Aga ja sellega seoses siis kogu selle töö ümberkujundamine, et täna ikkagi meil on circa 60-70% töötajatest tööd teinud kaugtööd. Erinevad süsteemid on tulnud ümber kujundada, luua need sellised kaugtöö
digitaalsed võimalused, et meie ikkagi süsteemid ei olnud ju ka seatud selliselt, et nii suur hulk töötajaid töötab kaugtööna, et süsteemid vastu peaksid. Ja siis loomulikult ka need meeskonnad, kes on harjunud töötamas rahvusvaheliselt ja kohtuma omavahel, et kuidas siis nemad jätkavad oma tööd, et seda meeskonnatunnet hoida igal pool. Et tegelikult see asi on läinud üsna hästi, ma võin nii öelda, et on omad raskused loomulikult, aga võib-olla abiks on olnud meil see, et me juba 2017 alustasime sellist paindlikku tööaja toomist meie igapäevasesse tööellu. Ja ka kaugtöö mõiste kui selline, et inimesed võtsid selle tol hetkel ka väga kenasti vastu, aga loomulikult me ei oodanud nagu midagi sellist, et me ei olnud valmis nagu selliseks kaugtööks. Ehk et tegelikult ikka kogu see asi pöördus ka pea peale, aga esimeste kuudega sai hästi palju ära tehtud selliseid ümberkorraldusi, et kõik, mis sellised konfidentsiaalsuse pool meie töös, et me tegeleme ju väga paljud inimesed tegelevad kliendi andmetega, et kuidas kogu see asi niimoodi tööle panna, et meil kõik erinevad nõuded oleks tagatud, et see võib-olla on üks külg sellest asjast. Ja kogu see töökeskkond, et mis ikkagi tuli ka kodudes luua, et inimesed vastu peaksid nii füüsiliselt kui vaimselt. Ma korra kohe küsingi vahele, et sa ise tõid juba välja see kliendi andmed ja kõik see osa, et kas siis tegelikult täna, kui on mõni siis teller, kes töötab kodust ja näeb kõiki andmeid minu kohta ka ja võib näidata oma sõpradele või kuidas te selle olete lahendanud? Kliendinõustajad ikkagi, ehk siis vanas mõttes tellerid kodus töötada ei saa. Et see on tegelikult, see ongi see, miks me räägime, et elutähtsa teenuse pakkujad tagada siis raharinglus ühiskonnas ja on mingid operatsioonid ja töölõigud, mida kodus teha ei saa. Ehk et seda tööd ei saagi kodus teha. Et on lihtsalt andmed, mis toimuvad ka erinevad ju andmetööd, mis tehakse tagatubades, et kus ei ole seotud siis konkreetse kliendi nimega, et neid asju saab teha, aga seal on ka omad nüüd väga ranged konfidentsiaalsuse nõuded ja neid on tulnudki uuendada ja on tulnud ka süsteemides siis teha muudatusi lühidalt kokkuvõttes. Okei, aga ma tahtsin küsida, et sa mainisid ka nende erinevad mingisugused tehnoloogilised muudatused, mis te olete siis nüüd pidanud kasutusel võtma. Mis on võib-olla need põhilised, mida te kasutate täna ja kuidas te nagu täna online'is siis võib-olla töötate? No need on võib-olla, osad asjad on ka lihtsalt nii lihtsad ja ilmselged, aga milleks ettevõte ei ole, kõik ju tegelikult ka, ütleme, maksab, et see, iga organisatsioon on oma töö üles ehitanud ikkagi niimoodi optimaalselt, et mis on vajalik ja mis on võimalik, et see, mis ma nagu mainisin, et sellised digiarendused, et mis nii-öelda meie oma süsteemide näol, et mis varasemalt olid võimalik siis sellise nagu majasisesest turvavõrgust, et tuli siis neid võrkusi lihtsalt arendada, ütleme nagu nii, et kuidas väljendada seda nii, kuidas kõik aru saaksid. Et nii, et neid asju oleks võimalik teha väljaspool maja. Aga loomulikult ka seesama, mis ma mainisin, et see kõige suurem asi, et me olime ikkagi arvestanud tunduvalt vähema hulga arvuga meie inimestest, kes töötavad kaugtööl, et ka see on nii-öelda võrgu suurendamine väljaspool maja. Et need sellised nii väiksed kui suuremad asjad, aga mõned arendused tulid tõesti nagu grupi tasandil ära teha väga-väga kiiresti, et luua võimalusi. Ja just selleks, et kui need nagu näited elutähtsa teenuse pakkuja hädaabiseaduse või olukorra seadusest lähtuvalt, et tegelikult sa ikkagi need võimalused pead looma ise, et ega riik ei too sulle kätte neid, et kuidas sa oma tööd korraldad, et ta ütleb ainult, et teenus peab olema tagatud ja see on meie vastutus. See kõik ongi väga põnev, sest et ega meil neid nii suuri ettevõtteid ju Eestis liiga palju ei ole ja veel, kes pakuks elutähtsat teenust, et selles mõttes on väga põnev kuulata, mis te siis kõike ära tegite. Aga ma tean, et te hakkasite tegelema ka tervikuna töötaja elukaarega, mitte ainult siis selle tööosaga, et teite sisse ka muude nii-öelda töötaja eluosad, et kuidas te seda tegite või mis tuge te siis selle raames oma töötajatele pakute?
no hea algus oli see, et me olime juba mõned aastad tegelenud ka tervikuna tervisega ja olime seadnud fookuse ka paar aastat tagasi juba vaimsele tervisele, et hakata nii-öelda, et sellega me hakkasime liikuma, ja see vaimne tervis, kui me selle raamatu avasime, siis sealt kõik, mis välja hüppas, et see ei ole niisama lihtne, et vaimne tervis ja psühholoogiline nõustamine, vaid sealt tulidki välja kõik need samad erinevad tööelu osad, ja peamine küsimus, et kuidas luua tasakaalu töö ja isikliku elu vahel just selliste rollide puhul, kus inimene ei pane lihtsalt klõpsti, nagu lõpetab oma töö kell 5 või kell 6, aga ta ei lõpeta sellega neid teemasid oma peas, eks ole, et need astud kontori uksest välja ja tegelikult need tööalased mõtted ja lahendused käivad sul sellise väikse tubateatrina ikka peas edasi, et kuidas selliste tööde puhul ka inimest aidata välja lülitada, ma arvan, ja see on see, mida me praegu räägime ju kaugtöö puhul samuti, et kuidas tõmmata piiri töö ja isikliku elu vahel. Ja praegu on see kõik ju väga paljudel kõik kodus olemas. Aga kõik number 1 on see, juba mainisin, see töö ja isiklik elu, et kuidas seda pereelu korraldada, see lapsevanemaks olemine kindlasti, millele me tähelepanu hakkasime pöörama, et mõelda sellele, et su töötaja on inimene 24 tundi ööpäevas ja tal on erinevad vajadused selle 24 tunni jooksul. Ja täna on nad omavahel põimunud, et kui me oleme siin praegu koosolekul ja kellelgi nii-öelda on laps kõrvaltoas, kes õpib, teeb oma virtuaaltundi, et üks õpib matemaatikat, teine teeb kehalist kasvatust, et me peame nagu aru saama, et see töötaja võib-olla ta tähelepanu on ikkagi hajutatud mingis mõttes ja see on normaalne. Et see lapsevanemaks olemise teema kindlasti ja töötaja enda tervise teema, et nii füüsiline kui vaimne tervis, et sinna hulka siis erinevad ennetustegevused, et inimene liiguks, et ta toituks tervislikult, et ta sööks vitamiine, et ta viibiks värskes õhus ja et ta puhkaks ja magaks normaalselt. Et need sellised teemad me siis oleme toonud väga ausalt ja avatult lauale ja pakkunud erinevaid samm-sammu aval erinevaid lahendusi, et siis koolituste ja töötubade ja ka meeskonna arutelude näol. Kas lihtsalt näiteks see lapsevanemaks olemise näide nüüd, et kas juba selle teadvustamine, ütleme, et kõik on kodudes ja osadel on lapsed ja see vajab teistmoodi lähenemist, et kui keegi tulebki uksest sisse selle koosoleku ajal, et siis teised nagu mõistavad, et seal ei olegi teinekord vaja otseselt midagi nii-öelda teha, vaid et lihtsalt kõik inimesed oleksid sarnasel arusaamal, et sellised juhtumised on okeid ja et keegi ei pea selle pärast nagu muret tundma. Või oli teil nagu konkreetseid mingisuguseid näpunäiteid nendele, kellel ei ole lapsi, sest et võib-olla nemad ei mõista nii hästi või et midagi sellist? No see ongi, rääkisite ise ju ilusti, et tegelikult see ongi selline tähelepanu juhtimine, üksteise mõistmine, et me nendest asjadest räägime, aga tõsi on, et kõigil ei ole lapsi ja peremudel on tänapäeval ka väga, väga erinev ja me räägimegi sellest, et pere ongi see, kellena sa ise oma pere määratled, et kes on sinu jaoks olulised. Ja kõigi nendega tuleb tegeleda, et nagu vahel on ka kõrvaltoas ju hauguvad koerad, et tegelikult ja on kassid ja see on kõik nagu väga normaalne ja on ka töötajate enda vanemad ja lähedased ja sõbrad, et kuidagi sellist avatust oleme loonud, selle peremudeli üle me arutlesime juba enne, et pere on see, keda sa ise näed oma perena, et erinevates inimese eluetappides, et kui sul ei ole veel lapsi ja abikaasad, et võib-olla sul on sinu sõbrad, kes on sulle nagu samavõrd hästi olulised, eks ju, ja vanemad, et võib-olla selline avatus on aidanud ka rohkem nendest asjadest rääkida ja neid omavahel mõista, neid teemasid. No kindlasti kogu see uus olukord tekitas rohkem nii-öelda stressi ja muret ka oma töö pärast kõikides nendes inimestes erinevates sihtgruppides, kes teil ka töötavad. Näiteks, et ongi need lapsevanematel on rohkem kohustusi. Ma toon selle lapsevanemate näite sellepärast, et see on lihtsalt kõige lihtsam ja kõigil võib-olla kõige lihtsam mõista. Et rohkem kohustusi, et pead seal süüa tegema ja siis neid lapsi kantseldama, et kuidas
Mõtlen, et kas see tööaeg siis on muutunud näiteks paindlikumaks või et kuidas nagu arvestada siis nagu väga praktiliselt, et kes on nagu tuvastanud mõni meie kuulajatest ka oma ettevõttes sellised murekohad, aga ta ei tea siis täpselt, kuidas seda siis nagu aidata või mida kus siis pihta hakata, et äkki on sul mõned nõuanded, mida teha sellistes olukordades? No kõigepealt ma arvan, kõige alus ongi see selline hoolimine ja inimlikkus ja see kaasamõtlemise tahe, et sa püüad, ma arvan, et see aeg ongi õpetanud meile see natukene sellist inimeseks olemist, et neid tugevusi ära kasutada ja tegelikult korraks mõelda, mida see teine inimene tunneb või mõtleb ja kas sa tead temast tegelikult, kuidas ta elab, on see sinu töötaja, on see sinu kolleeg, eks ju, on see sinu juht samuti. Et see kindlasti aitab juba hästi palju, ja seal saabki siis hakata paindlikkusest rääkima, et paindlik juba hästi popp teema ammu juba personali juhtimises, aga just, et mida see siis tegelikult tähendab, et kas paindlikkus on ainult sportimine päevasel ajal, tööajal, kas paindlikkus on ainult see, et igaüks alustab oma tööpäeva siis, kui talle on sobilik, eks ju, et see paindlik ujuv nagu aeg. Aga praegu on ta õpetanud kindlasti seda paindlikkust, et päriselt inimese vajadustele keskendumist. Ja see, mida ma olen ka oma meeskonnas propageerinud ja mida ma räägin juhtidele, on see, et leidke see optimaalne ja parim tööaeg oma töötajate jaoks, et kui ikkagi lapsed on koolis ja vajavad tunnis ja vajavad tähelepanu, või on siis väikelapsed kodus, et kus tuleb emal-isal jagada aega päevasel ajal, et tema eest hoolt kanda. Teeme 3-aastane, et ta ei istu üksi ja vaata päevad läbi multifilme täiesti rahulikult, eks ju, ta nõuab tähelepanu. Et siis võib-olla jagada see päev ära, nii et ma olen nagu andnud soovitusi, et võib-olla ka nende töötajatele, et kui ei saa võtta aega vabaks, et jagame selle päeva ära, nii et alustad hommikul varem, näiteks, et teed ära mingid asjad, mis sul on olulised nii-öelda sellel päeval, et teed ära enne tööpäeva algust, ja mõned päevad siis teed ära nagu tööpäeva lõpus, eks ju, siis kui võib-olla keegi teine saab su last vaadata. Ja lihtsalt tulebki eemal olla nendest koosolekutest, et lihtsalt ei ühine, kui see tegelikult teeb elu keeruliseks ja ütleme närviliseks. Et tegelikult need on võimalik ju see, et keegi teeb meeskonnast, teeb ülevaate pärast teemadest või et inimene annab sisendi ennem, see nõuab muidugi nagu aja planeerimist, aga see on võimalik ja ma nägin seda, et see on võimalik. Ja väga, väga muhe on tegelikult, et kui sa tekitad sellise avatuse, keegi ütleb su koosolekule, et ma pean poole tunni pärast lahkuma, mul hakkab matemaatikatund, et ma pean seal nii-öelda oma esimese klassi õpilast aitama. Ja kõik ütlevad, okei, väga tore, et aga helista mulle pärast. See ongi see, et sa kuidagi mõtled teisega kaasa, ma arvan. Ja selliseid olukordi on ju ka varasemast tööelust, et kui me veel kõik olime kontorites, et kui on vajadus oli minna arsti juurde või viia mõni pereliige arsti juurde näiteks, et käia päevasel ajal ära, et kuidagi suhtuda sellesse inimlikult ja tolerantselt, et meil on kõigil vajadused väljaspool ka oma tööd ja seda töölepingut. Mis võib-olla kõige keerulisem on olnud, et kõigile ilmselt ei sobi selline töötamine ja ma ei tea, selle olukordi võib olla erinevaid, aga mis võib-olla teil kõige keerulisem oli? Või mingid olukordi, mis on ette tulnud? Keeruline, tegelikult koolide sulgemine on olnud oli väga keeruline aeg just võib-olla selle alguses, kui see meie jaoks oli väga nagu uudne, nagu ma nimetasin, et meil sellise 3 võib-olla väga erinevat töötajate gruppi, et need ühed töötajad, kes on kodus ja kaugtööl, et oma perega tegelemine samaaegselt tööülesannetega ehk töökeskkond ja kodu on siis nii-öelda põimunud ikkagi päevasel ajal, aga töötajad, kes peavad olema eesliinis ja kes ei saa kuhugi oma tööd nii-öelda lükata ega ümber kujundada nii kergesti 100%, ja kui nende töötajatel kodus on koolilapsed või väikelapsed, et kuidas siis seda tööelu korraldada, et see on olnud võib-olla oli päris korralik väljakutse, et algatuseks me saatsime koju oma lapsevanemad, kes olid eesliinis ja samuti ka riskirühmad. Me ei lubanud neil tööle tulla, et mõtlesime, et igaüks peaks oma elu praegu, see tundus nii suur väljakutse, et igaüks peaks proovima oma eluga tegeleda nii, et ta seab sellele mingitele alustele.
aga hiljem juba, kui asi hakkas kuidagi tavapäraseks muutuma, hakkas ikka töötajad ise pakkuma, et me tahaks ikkagi tulla aitama neid kolleege, kes on kogu aeg eesliinis, et nemad ka ei jõua üksinda. Et siis selline lahenduse leidmine, et osalise tööajaga, et ma arvan, et see oli selline nagu hästi toimiv nagu nii-öelda välja tulnud lahendus, et mis siis alguses oli. Aga keerulisi olukordi on nagu väga erinevaid, jah, et alates ka sellest, et kontorites ikkagi esinduste töötajad, kes ütleme, et see ärevus ikkagi on see, mis on ühiskonnas olnud iseloomustanud seda olukorda ja meie eesliini töötajad, kes on võib-olla, kellel on endal olnud keeruline töötada nende kõigi pleksiklaaside ja maskidega ja samaaegselt, eks ju, arvuti ja kõik muud asjad, et kogu selle asjaga sees navigeerumine, aga samal ajal ka võib-olla selline selgitustöö klientide suunal, et miks peab kandma maski, miks peab hoidma ohutut distantsi ja võib-olla sellist emotsiooni on olnud väga palju, ja see on tekitanud stressi kindlasti meie eesliini töötajatel. Ja sa nüüd mainisid ka, et te saatsite mingi osa töötajaid, siis, kes olid riskirühmas või lastega koju. Mida see siis tähendas, et kas nendel tekkisid ka küsimused, et kas töökoht jääb alles, mis saab mu töötasust, kõik sellised, et kuidas need asjad lahendatud olid? Ja ikka muidugi tekkis, et me alguses andsime sõnumi kõigile töötajatele, et tegelikult ma arvan, et mis oli kogu selle teema võti, et me kommunikeerisime avatult kõiki organisatsiooni puudutavaid otsuseid, ehk et midagi ei tehtud niimoodi selja taga ja salaja, vaid et kõigest sellest me teavitasime läbi e-maili, teavitasin ise kõiki töötajaid, et oleks selge alus ja et kust otsused tulevad. Aga me andsime ka kohe teada kõigest sellest, mis sammud me tegime, et kui me saatsime koju, et säilitatakse inimese töötasu sellel ajal ja samuti ka riskirühmadel, aga loomulikult inimestel oli küsimusi ja nad pöördusidki otse, kellele tundus see võib-olla selline uskumatu, et täpsustasid üle, et kas see tõesti nii on, aga inimesel on jah omane, et ta hakkab ise vahel rohkem mõtlema, et sa nagu räägid kõik ära, aga see hirm või ütleme, et see ümbritsev keskkond mõjutab meid nagu sellisel moel, et mõni asi, mis tundub uskumatult hea, et siis tundubki, et ei ole võimalik. Ja kindlasti selliseid küsimusi me ka saime, aga töötasude osas me olime väga kindlal seisukohal, ja see sõnum me leidsime ka, et on nagu väga hea, kui tuleb ettevõtte juhi käest, et me ka niimoodi kommunikeerisime, et kuni meie ettevõttel läheb hästi, selles mõttes, et kasumilangus ei tähenda ju seda, et see automaatselt peaks tulema töötajate arvel. Me räägime sellest, et kui ettevõttel läheb nii, et kui tööd ei ole enam, et pakkuda, et see on nagu teine teema, aga kui ettevõttel hakkab minnama veidi halvemini, siis see ei pea automaatselt tulema töötajate arvelt, ja see oli meie ühine otsus, et kuni meil on nii-öelda kõik meie tegevused jätkuvad, et me ei pea oma protsesse vähendama ja teenuseid, et sellisel moel, et me see ei lähe ka kuidagi töötajate suunal siis muudatusi tegema, ehk et palk jääb ja samuti kõik muud sellised hüved, et lihtsalt ajale omasel moel, nagu me ütlesime, et need asjad, mis tõesti ühised sellised, nagu võib-olla sellised aastakaalad ja suveüritused, et need sellised füüsilised, et need me lihtsalt lükkame edasi ja need on need, millest võib-olla töötajad ilma jäid, eks ole, aga kõik muu jätkus tavalisel moel. Ja samuti me ka tegime oma sellise iga-aastase palga ülevaatuse, et nagu tavapärasel moel, et me otsustasime ka seda mitte külmutada, vaid mõtlesime just sellisest pikemast perspektiivist lähtudes, et elu läheb ju tegelikult edasi ka peale koroonat. Ehk et me peame püüdma hoida sellist organisatsioonis kriisi ajal stabiilsust, et öeldakse, et kuidas sa käitud oma kriisis ja kuidas sa oskad sellest välja tulla, nii sa lähed ka pärast seda kriisi edasi organisatsioonina. Just tihtipeale just need kriisid ju lõpuks ühendavadki, et kui sellel hetkel hoiti kokku, siis on hiljem ka töötajate võib-olla selline lojaalsus ja püsivus ka suurem, kui käituti
õigesti. Ja. Korra küsin, kas te Jaa. muutsite haigushüvitiste seda päevi ka, et esimesest päevast tasute või mitte? Jaa, et haigushüvitiste teema oli ka meil ennem juba, meil tegelikult muudatused tegime juba mõni aeg tagasi, et kui me hakkasime maksma teisest päevast, eks ju, et 100% see, mis on tööandja pool, teisest päevast 8-ndani 100%, et see muudatus tuli meil juba nii-öelda nendest eelmistest gripihooaegadest, et tegelikult me tunneme seda, et kui tuleb sügisesed viirused hakkavad levima, et kuidas see mõjutab meie eesliini ja selleks, et inimesed jääksid koju ja või tuleks haigena tööle, et selleks me muutsime juba varasemalt, aga esimese päeva me tõime siis nagu erimeetmena sisse koroona ajaks. Et inimesed tõesti, et ei läheks nagu kaheldes esimesel päeval, et ma lähen vaatan, kuidas on, et järsku, kas ma jään haigeks või ei jää, et kui juba paha tunne on, siis jää koju. Ja tegelikult see haiguspäevade hüvitis on andnud meile, me nägime loomulikult, et see tõstis meie haiguslehtede arvu hüppeliselt, nii me olime ka ennustanud, kui me tegime selle, aga mida see meile andis juba nagu mõni aasta tagasi, oli see, et me nägime, et meie inimesed on tervemad, et tegelikult et seda haigena tööl käimist enam ei olnud, mis tõttu saad ju aru sellest, et kui inimene ei tule haigena tööle, et ta juba ei nakata teisi, ehk et väheneb mingis mõttes haigena tööl käivate inimeste arv, mis on ju tervikuna positiivne. Absoluutselt. Kihvt, et eelmine aasta meil käis umbes samal ajal Omniva personalijuht siin ja siis tema rääkis, et nemad enne Covidit hakkasid tegema kätepesukampaaniat, et alguses mõeldi küll, et natuke nagu naljakalt kõlab see, aga tegelikult jäid inimesed tervemaks, see mõjus väga hästi ja kohe peale seda kätepesukampaaniat, ütleme 6 aega pärast oli ka tuli tegelikult koroona, et see oli juba nagu ka ennetav töö juba neil enne tehtud, et nii kiht, et nagu suurtes ettevõtetes on juba ammu mõeldud sellistele teemadele, ehk siis see ei tulnud nii suure šokina, kui siis võib-olla mõnes teises ettevõttes, kes ei ole nii suur ja võib-olla ei ole need teemad nii aktuaalsed olnud. Et õppida on palju teilt. Ja Ülle, sa mainisid ka vaimse tervise tähtsust. Seda juba tegelikult enne koroonat, aga nüüd viimase siis aasta jooksul, et kas te pakute psühholoogilist nõustamist ja kuidas see välja näeb? Kui pakute? Jaa, pakume, et vaimse tervise, me oleme mõtestanud siis vaimse tervise teema selliselt lahti, et üks osa on selline ennetav tegevus, ehk et mida me saame teha endaga kõik töötajatena selleks, et meie vaim püsiks värske ja me oleksime tasakaalus, et see on see, et vaim, terves kehas terve vaim, ehk et tegelikult sellele eelneb ikkagi see füüsiline liikumine ja liikumise propageerimine, ütleme nii, et liikumiskampaaniad, miks need kampaaniad, eks ju, et võiks ju mõelda, et igaüks paneb ketsid jalga, läheb ise metsa, aga kuidagi inimene on ikkagi selline sotsiaalne olend ja me teeme paljusid asju läbi eeskujude ja oma laiskusest saame ka vahel jagu läbi eeskujude, et ja mitmes suures ettevõttes töötades ma olen näinud seda ka, et selline eeskuju nakkab tõesti ja see koos, need sammuvõistlused ja nüüd me oleme nagu suunanud selle rohkem kõiki nagu erinevatesse äppidesse ja meeskondade tegemistesse ja oleme propageerinud neid kõndimiskoosolekuid, see, et tee oma 1-1 või väiksemad koosolekud liikudes, et räägime avatult, lähme välja kõik, räägime oma asjad ära, et see kõik on ju tegelikult võimalik ja et inimene liikudes, tema aju juba tegelikult nii-öelda, see annab juba selliseid nagu positiivseid impulsse, et liikumine on nagu see ennetus, aga kui siis ja teine pool on see enesejuhtimine, et paljud sellised koolitused, millega me püüame siis inimesi õpetada ka, kuidas endal tasakaalu hoida, et psühholoog on üks lahendus ja hea lahendus, aga mitte ainus, eks ju, et me saame ennast ise ka igapäevases elus hoida. Ja tore on see, et need mindfulnessi koolitused ja kõik need sellised teemad on läinud inimestele väga hästi korda ja nad on väga populaarsed, et ühesõnaga me proovime pakkuda igaühele midagi, et inimene valib siis ise, mis temale sobib. Aga psühholoogi nõustamine on ajas populaarsust kogunud, et mul on väga hea meel, et tervikuna ma näen, et see ei ole enam selline
peidetud teema või kardetud teema, aga kindlasti me oleme ise sellele ka kaasa aidanud, et olen nii mina kui tegevjuht nii-öelda aasta töötajate üritustel ikkagi välja hõiganud selle, et meil on selline asi olemas, et see on normaalne, et kasutage, kellel on vaja ja et me ka ei tõmba kuidagi piiri nüüd sellele, et kas see on nüüd tööeluga seotud või mis probleemiga sa või teemaga sa lähed, et me ütleme, et inimese elu on üks tervik ja tegelikult need asjad kõik mõjutavad üksteist, mis su elus nagu 24 tunni jooksul juhtub, et kui sa tunned vajadust, palun pöördu psühholoogi poole ja meie siis kompenseerime selle või siis käib see nagu, ühesõnaga me ei kontrolli seda, et see on nagu ja ütleme nii, et see on läinud nagu tõesti populaarsemaks ja inimesed räägivad sellest julgelt, et kuule, et just see, et kuule, ma käin, et kas sa ei tahaks nagu, kuule, et ma tunnen, et sul oleks võib-olla vaja, või kas sa oled nagu proovinud, et selline, ma kuulen, et selliseid näiteid tuuakse organisatsioonis ja seda nii meestöötajad kui naistöötajad, et ütlen kohe ära, et kui arvatakse muidu, et see on rohkem naiste teema, et ei, siis ei ole, et see on nagu ikkagi inimese teema tervikuna. Seda on hea kuulda, meil tegelikult LHV personalijuht ka rääkis hästi sarnaselt, et see kogub populaarsust ja mul on hea meel, et see kogub nagu üleüldiselt populaarsust. Aga ma tean, et teil on ka coachingu ja speaking partnerite programm. Mis see endast kujutab? No ütleme nii, et kõik asjad alati ei vaja ka psühholoogi, et mõned teemad on sellised töökeskkonnas, et kus inimene vajab peegeldust oma ideedele või mõtetele või probleemidele või küsimustele ja vahel vajab ta ka sellist, ütleme ka siis mentorlust või siis ta vajab coach imist, et keegi erapooletu kolleeg või partner organisatsioonis aitaks sul leida õige siis lahenduseni või teeni. Et mentorid on meil olnud väga pikka aega organisatsioonis, selline nii-öelda ise valida omale mentorid, meil on mentorid üleval siseveebis, et mentorid on koolituse saanud ja nüüd oleme ka aasta-aastalt siis läinud edasi sellise karjääricoachide võrgustikuga ja coachide võrgustikuga, nüüd on ka coachid saanud väljaõppe just ja kui muidu ikkagi kuidagi seostatakse seda hästi sellise nagu juhtimisega, et juhid saavad endale mentori ja juhid saavad endale coachi, et siis meil on võimalik tegelikult coachi või mentorit võib vaja olla ükskõik igal töötajal, eks ju, kes tunneb, et selle järgi nagu puudust, et siis coachid, mentorid, karjääricoachid, tegime sellise ala lehekülje siseveebis, et kus siis on kõik üleval, kõik on väljaõppe saanud, kas siis ettevõttest või siis väljaspool ettevõttet ise koolitanud ennast ja soovivad siis vabatahtlikkuse alusel organisatsioonis seda pakkuda. Ja see speaking partner on võib-olla selline uuem mõiste, et seal ei eelne sellele koolitus speaking partneritele, siin ongi vestluspartner, et keegi inimene, kolleeg, kellega sa lihtsalt erapooletult tahaksid võib-olla oma teemadest rääkida, vestelda, saada peegeldust, tagasisidet, võib-olla ka mingeid ideid, et see on just võib-olla selliseks inimestevahelise suhtluse propageerimiseks, ja et alati see mõte ei pea ka tulema juhilt, vaid et inimene ise mõtleb, leiab endale lahenduse, et sellises vabatahtlikkuse korras toimub ta meil. Kui palju neid inimesi selles programmis osaleb nagu ühelt ja teiselt poolt? Ma peast ei tea nüüd, kui palju meil kokku on need mentorid ja karjääricoachi ja coachi, aga ma pakun, et kokku neid on kusagil 60 ringis. Ja igaüks on siis ka endale märkinud, iga coach või mentor, karjääricoach endale andnud ka siis sellise sinna lehele teada, et mis teemadel ta soovib või tunneb ennast kõige tugevamalt, eks ju, et mis on tema eri ja ka andnud teada, kui palju inimesi ta korraga saab coachida võtta, et see ei kasvaks üle pea. Ja siis saab seal automaatselt endale valida, et seda me ei kontrolli, et kui palju nüüd praegu hetkel inimesi on nendes programmides, et meie tundub, et meie organisatsioonis selline vabatahtlikkuse alusel selline lähenemine töötab kõige paremini, et me ei kogu andmeid selle kohta. Excelis ei ole, et Mallel ja Jüril on coachid hetkel, eks ju. Et me rohkem nagu tunnetame seda läbi, me anname sellele tagasisidet või hinnangut läbi siis selle kogu nagu töötajate pühendumuse indeksi või rahulolu küsitluste, kus me mõõdame
seda tasakaaluindeksit, juhtimisindeksit, oma töötaja soovitusindeksit ja pühendumust. Jaa. Aeg on armutu, ma siin, kuna sa meil juba siin saates oled ja sa ise tõid ka välja, et selline töökultuur ja kõik selle loomine ühes ettevõttes on sinule ka hästi hingelähedane, siis võib-olla sa tood paar praktilist näidet veel, mida igaüks saaks oma tiimis täna rakendada, mis aitaks seda hoolivat töökultuuri luua ja hoida. See, mida me ise oleme propageerinud, et seesama julge hoolida, et väljendada, nii-öelda olla inimene ja väljendada inimlikkust, et see on tegelikult alati kõigis organisatsioonides võimalik, et kui võib-olla rahalised vahendid on erinevatel aegadel erinevad, eks ju, organisatsioonidel kasutada, et ja ütlen ka seda, et ainult rahaga ja selliste motivatsioonipakettidega kedagi õnnelikuks ei tee, et tegelikult inimene ootab seda, et temast hoolitakse nii vaba nii-öelda oma isiklikus elus kui ka tööelus. Et see, mida me täna kohe saame ära teha, on see, et märgata iseennast, oma vajadusi ja märgata seda nii-öelda kas siis lähima kolleegi, töötaja või juhi, et tegelikult alati saab seda, et küsi, kuidas teisel läheb ja paku võib-olla omapoolseid lahendusi ja ole inimlik. Et näiteks kas või tööpäeva algus, see on nagu see, mida me saame alati ka teha ja mõelda, et kui, mis kellast algavad koosolekud, et kas nüüd kõigil nendel koosolekul osalejatel on võimalik ennast näiteks kella 8 sinna koosolekule tõesti tuua, ütleme, kui need koosolekud on veel füüsilised, et inimestel on erinevad asjad, et on nagu lapsed vaja hommikul lasteaeda viida või kooli ja on muud perelised kohustused, et kas inimene peab ennast higiseks jooksma hommikul, et selleks, et sinna koosolekule täpselt selleks ajaks jõuda, mis võib-olla ongi ebarealistlik. Ja kindlasti ka see, et tänases päevas just see, et kui inimesed panevad koosolekuid kalendritesse, et märgake ja mõelge seda, et kui te teete Outlooki lahti ja vaatate, et kell 12 on inimesel ainuke vaba aeg seal kalendris, et kas te ikka panete sellele ajale koosoleku, võib-olla ta tahaks süüa pool tundi, on ju, et tänases päevas võib-olla inimene peab ka endale söögi tegema seal kodus. Et teineteisega arvestamine, ma arvan, on see number 1 sõna, ja väikesed asjad, aga see nõuab tegelikult natuke korraks mahaistumist ja mõtlemist, mis sa ise tahad ja mida teised tahavad. Ja organisatsioonis, ma arvan, kui tervikuna vaadata, et see, mis ma näen ise, et mis on mind aidanud igas organisatsioonis, et luua sellist hoolivat kultuuri, on oma töötajatele perspektiivi pakkumine. Et kuidagi on nii, et me ikka organisatsioonidena me pakume perspektiivi oma klientidele, eks ole, tahame head teenust pakkuda, pakume nagu häid tooteid oma klientidele, et mõtleme nagu sellest lähtuvalt, et logistika oleks kiire kliendi suunal, et pakkugem seda sama perspektiivi ka oma töötajatele. Tegelikult ei taha inimesed elada nii-öelda ühe päeva liblikatena. Ehk et see, et vaatame, mis homme saab. Et inimestel on elus kohustused nii enda ees kui pere ees ja tegelikult selline turvatunne organisatsioonis annab inimesele turvatundega elus ja inimene ongi juba rahulikum ja õnnelikum seal töökohas. Ja mida ma selle perspektiivi all silmas pean, on see, et nii erinevate nii-öelda see arenguvõimaluste pakkumine ja karjäärivõimaluste pakkumine või siis tööalaste edasiminekute pakkumine, et märgata oma töötajaid ja hoida nende jaoks tööelu huvitavana, see võib olla selline väike võti. Ja selleks ei pea alati olema ettevõtte nii suur ja et selliseid karjäärivõimalusi, et hops nüüd see koht ja hops nüüd teine koht, et tööelu saab rikastada ka nii, et sa pakkudes inimesele arenguvõimalusi ja seda võimalust, et sa annad talle ka uusi huvitavaid tööülesandeid, selle nii-öelda aitad tal sellel töökohal kasvada, et ma usun, et see suurendab inimese kompetentsi ja sellist üldist hakkamasaamist, suurendab tema hakkamasaamist ka elus, mis loobki talle juba parema tunde. Tõesti, kulla sellised kangid praegu siin laua peal reas, et aitäh nende mõtete eest. Jah, väga palju. Isegi panin siin kõrva taha mitmeid asju. Aga nüüd, kuna meil on tõesti jäänud viimane minut, siis meil ongi lõpus kiired vastused, küsimused ja nendele tõesti hästi lühidalt, hästi kiire vastus. Ma mõned siin küsin ainult ka. Mis on meie traditsionaalsed? Mingi tsitaat, väärtus või põhimõte, mis sind on saatnud elus?
tee teisele seda, mida sa tahad, et tehakse sulle endale. lugemis-kuulamissoovitus. Neid on nii palju, et praegu loen ja olen väga vaimustunud sellest Rupert Sheldrake'i Vaimsed praktikad. Et tegelikult ma arvan, see on mingi võti ka personalijuhtidele tulevikus. Mis teemal või keda soovid meie saates kuulda? Teate, mina sooviks, et oleks keegi ettevõtte juhtidest, kes räägiks, kuidas ta on oma ettevõttes sellist head töökultuuri loonud ja mina soovitaks Kai Realot, sooviks kuulata. Väga hea soovitus. Unistus, mida 5 aasta jooksul soovid täita? Tahaksin ka omada neid samu selliseid arenguvõimalusi, mida ma loon organisatsioonis, et ma saaksin seda ise kõike kasutada, et oleks hea tervis ja oleks arenguvõimalused. No me loodame seda sama sulle. Ja aitäh, Ülle, aitäh sul mõtete eest, aitäh jagamast Swedbanki nii-öelda lugu sellel perioodil ja nendest viimastest mõtetest, et lihtsuses peitub võlu, et arvesta teisega ja päriselt hooli, et rohkemat polegi tihtipeale vaja. Aitäh sulle! Aitäh! Aitäh, et kutsusite!